بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، إلى آخر الآية. وقال تعالى في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى في آية أخرى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mor Rohingya koumor ulamaye keram, huffaze keram, mastor saheb ókkol, héndilla Rohingya koumor millote ar mufakkere Islamor zedún danicwar ókkol asón, beggúnore héndilla cóñçottu cóñço, dhoóñrottu dhoóñr, hár tabkar maincóre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorír Allah tabaraka wa taalaye hár koumore ze zeddúrot asé, decór bútore baáre, beggún bála asó buli Allah tabaraka wa taala beggúnore bála rakók. Yar baade Arkanor zomin nizor hók ziyán asé, yían Allah fikir goríbolla Allah tabaraka wa taala beggúnore toufik ata formók. Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé 1400 bosór age Kuran ibá nazil goijjé, hé óite Kuran ibár taalim, Kuran ibár telawot, Kuran ibár doros hár koumor hane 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 di aite aite aijja añárar koum foijjonto añára Allattú sual no gorí, sual no gorár baawujudó Allah tabaraka wa taala añárare Rohingya koumore, Rohingya zatire, millete Islam, Islam dormo sual sára diyé, donor baawujudó koumottún Islam hoóde cíyan, dormo hoóde cíyanor zeddúr hók adai gorá foittó, héddur hók adai no gorónor wajahé aijja koum rasta rasta, koum dece dece, koum aijja foñte foñte sirif Islam, sirif din, sirif dormo, iínottún dure táknor wajah, iínore dure rakónor wajah, dinore, dormore bad diyóre aijja duniyar fise fise duñredde híinor wajah Allah tabaraka wa taalaye kuttár dóilla beizzoti, laánot, gondha golar mazé diyé, aijja hé gondha híbala aijja añárattún duniyar doroza doroza, duniyar kuffar ólor doroza doroza duñra forer, ziyánor mazé ocánti baade cánti nái. Allaye edde Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé hoiyé, ziyánor cánti, ziyánor kúci Kuran hádisor mazé raikké, ziyánor icára añárare Allaye goijjé, híyanore no mani, híyanor uldha kánot zaiyóre aijja añára cánti tuair goi. Hétolla buli aijja añára cánti no fai, ocántir mazé fori giyí goi. Kuranor ayat onorar muntu zikir goijjí, ya, bismillahir rahmanir rahim, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah tabaraka wa taalaye Allar Kuran hádisor rosí ziyán mozbut goríyore dóribolla buli hoiyé, aijja añára yíanore no dóri, híyanor uldha, ziyánor mazé ocánti yíanot zaiyóre cánti tuair goi, ziyánor mazé cánti asé yíanor mazé cánti no tuair. Allah tabaraka wa taala arek ayator mazé hoiyé, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ó mor uore banda, iman ainné de banda ól, Allare dhoro, وكونوا مع الصادقين, saccahi, sahi, duniyar mazé hók hoiya hítarar fúañti ó. Héndilla añí ar ager ekkán kilip lamailam koumor hañsé, yíanor mazé ayat ibá zikir goijjílam. Ayat honnán hoilé, وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Allah edde Allar Rosulor etaat goitté hoiyé, afosor mazé ektelaf no goitté hoiyé, afosor ektelafor zoriya nizor kuwot, nizor bol homi zaiboi, nizor bútore ziyán ruh, háibot kuffar ókkole añárare dekíle dhora, Islamore dhora, cíyan neli zaiboi. Héng hoiyé. Aijja añára hár cíz beggúnore bad di, Kuranore fissé eri, hádisore fissé eri, duniyar fissé fissé duñrir, ziyánor mazé raite dine perecani, perecani. Rohingya koum, Ekkán rasta baade honó rastar mazé cánti no faibó de yián. Rohingya koumor murubbi ól ziíne sóihi hók rastaré buijjé, tará yó aziya duniyar ziín Yuruf Amerikar mazé duñrer, hítararé bibinno torika loi siñçí foóñsai fare, hotá foóñsai fare, video clip foóñsai fare, audio clip foóñsai fare, telifónor maiddome bout torika loiyóre buzái saiyé. Tará baabujud yó, buzonor baabujud yó, ódode duniyar doroza doroza duijjé sirif híbare lidar hoibolla, híbar hañsé sistem táibolla, híba duniyar koumor uottún, Rohingya koumor uottún lidar giri giri hoibolla. Hók buzonor baabujud hókottú eraz goríyore aziya tará sittu óibolla buliyore dunor baabujude aziya ahéri morhalat aái baade ze tarikar mazé Mokedde Bormaye Rohingya koumore furaite, furaite, furaite ahéri dhebal foijjonto foóñsai giyé. Etún mazé no buzir. Allah tabaraka wa taalar cúkuriya adai gorir ze Allah tabaraka wa taalaye añárar kessú kessú báiyaindóre buzíbolla toufik diyé fán lager. Tarár zubanor hotár zoriya hoóidde, wal baki kolobor malik Allah, innallaha alimun bizatis sudur, íbar kolobot ki guzor híinor malik óilde Allah, Allaye zane becók. Añára uddúr zanidde híbar kessú hotábattar ale. Arkán thaimor mazé añárar Brukor president Tungi sábe ze interview uwá diyé héçe dui sairor hotá fúniyóre, tañr zehénor mazé Allah tabaraka wa taala hedayet diyé fán lager, sóiyi gán buzonot aiccé fán lager. Allah tabaraka wa taala zodi héndilla híbar bútore aijjó sóiyi buz no aiyé dóile, muúmikká zaiyóre sóiyi buz, sóiyi hók, hókkor jamaatore buzíbolla toufik ata formok. Híba dui sairor hotá hoiyé, Arkanor zominot Mog Bormar, Mogor bolobala beci ói zaibo fán lager. Ó mor bái, aziya bout din baade onottú buzonot aiccé néki? Onorá aziya añárar koumor murubbi ókkole, hókkor jamaate, hókkor support goré de báiyainde, gura gura báiyainde, bout bibinno torika loi buzai buzai hoil. Rohingya koumor boka, Rohingya koumor najat, ekkán ziyan laçi cuça loiyóre Arkanor zominot takotor zomai Mog Bormare dafon, añárar sobse foile ducmon Bormar age Mog. Ze Moge añárare 9 October óite, 1942 óite, 2012 óite, e zulum gorí, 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 háçe háçe aiyér, Bormare fisóttu hátot loi, Mogore muúntu zai, añárare dóngco goijjé. Aziya political, Bormar political dekór, Bormar militaryr siyasot dekór, Mog loi Borma loi miliyóre hondilla siyasot kélar. Onoráttu aijjó kella buzonot no aiyér. Onorá aijjó kella holom loi loiyóre duniyar fise fise duñror. Onorá hoóñttu buzíba de? Onorá zendilla holom loi loiyóre duniyar fise fise duñror, héndilla Mog Bormaye duniyar fise fise duñri, tarár kuwot zoma goríyore Arkanor zominor mazé kodom zomai faijjé. Héndilla holom Allah tabaraka wa taala, héndilla demak, héndilla elom, héndilla zuban onoráre diyé de no né? Tará zen tarár koumor partyre support gorí aziya hátiyar takot ful zomai. Tará aziya añáráre hondilla insa gorí gorí hotá hoór. Hoddin age er ziba zimmadar asé, Tumi Nang híte hondilla añáráre háñci háñci tecere tecere hotá hoór. Híin beggúnor torjoma onorá buzóro, yar bade añárar Nur bái, híba ye cúndor gorí híbar channel mazé aniyóre koumore buzái der. Gairot no aiyé né? Ó koum, lou hoçé giyói, aziya hodún náppi háiya Mog, añárar fara fara góli, beng tuwai tuwai háito de hé Mog, aziya añárar uottú hókumot gorér. Añára hítarare hínsa goijjí, hínsa goríyore goijjí ki? Aziya hítara añárar uottú uçí hókumot gorér de, añára aij foijjonto kella hínsat táki goi, añára hínsar zagar mazé, añára nizore nize, nizor bútore kuwot zomaiya na. Iíne ken añárare hínsa gorí faribó? Iíne ken añárar uottú uçí faribó? Keén goille añárar uottú uçí no faribó de takot íba añára zomaiya na, ó mor báiyain. Ar húlasa hoibar moksod, Brukor bái, ziba añárar Tungkin sáb, one ekkán hotá hoiyóm de, añárattú kuwot, añárar kuwot añárattú zomaibar zorurot óiye, ó bái buzonot aiccé né? Ó bái, thaim de giyói, tar baujud ó aijjó kucíc goille bout kessú gorí faribó, bout kessú goríbar asé. Allah tabaraka wa taala ettefakor rosíre mozbut gorí dóitto hoiyé de yíanor mazé ze faida ókkol raikké, híin onorá zedin moidanot lami ettefakor rosíre dóriba, hédin buziba. Aziya onorá zar zar boitta tete fat, zar zar boitta tete lidar kuwalonor harone aziya koum rasta rasta. Aziya zodi onorá hókkor jamaator fúañti sáñt di, hókkor jamaator andare, hókkor jamaator torfottún dec bidece duñitta onorár koumor matár uore zaga faita. Aziya onorar e koumor bútore 10 percent support goille ar 19 percent e onorare ki gorer? Hingsa gorer. 10 percent support gorer, becittú goille onorar 30 percent gorer de support, aró 70 percent e onorare hingsa gorer. Kiyá? Aziya onora hókkor jamaator fúañti no ónor harone, zar zar boitta tete fat ónor harone, onorar bútore na takot asé, na bol asé, na duniyair zin ducmon añárar asé, Mok Borma, tarai añárare ki buzer? Beci komzur buzer. Wajá ki? Zar zar boitta tete de hétolla. Aziya tarar bútore kuwot, ettefak asé de hé harone, aziya tarar kuwot zamaiyóre Arkanor zominor mazé tará aziya añárare hingsa gorí gorí hoór, añárar koumore hon torikale fúrai féler dekór, hátiyaror bonduk estemal no gorí, mari mari hoilla gele siri siri fúrai féler. Acá gorír onor dhoilla héndilla añárar aró zimmadar báiyain asé, héndilla añárar Shuya Meng sáf asé, héndilla añárar Daktor Yunus sáf asé, héndilla añárar Daktor Nurul Salam sáf asé, hodún maincóre hoibár de acá ummid goráiyo no za, zinor date giyói. Zinor date giyói de giyói, hítarar demak ó borbad giyói. Hítarar demak, nefak, héndilla hosára loiyóre boro giyói, hítarar héçe zodi one bála iye de, bála hotá doódde óile, hítarar demake accept no goríbo. Tóile héndilla maincóre hoóiyoré, héndilla maincóre zaga inor mazé anon ono munaseb no buzír añí. Tar baujudó nam zikir gorá giyé. Zen niki añárar Daktor Nurul Salam sáb, Daktor Yunus sáb, itará dini zonore aniyóre koumor muúntu faida no óibo, ar koumolla honokkán bálai goríbar itarar zehénot náiyo. Itará bana koumor borbadi bade kessú no siné. Te hétolla onora uródde cobab báiyain, héndilla añárar Thunki sáb, héndilla areggúa añárar Rone Seling sáb, onora beggún hoggúa bái miliyóre zodi aziya Yuruf Amerikar mazé añárar hókkor báiyaindor torfottún mehénnot goríyoré hókkor báiyaindóre zodi takotwar banaitó soódde óile, onorar sit foila sátor mazé koume fúziyóre onorare dibogói, onoráttu sit tuwa no foribó. Aziya Mok Bormaye tarár takotoré zomonor baujudi añáráre ze fúrai fúrai bolla plan no loiyé, híyar dabol goríyoré añáráttun takot zomai, añáráttun Arkanor zominor mazé kodomoré zomaibar thaim zargói. Aijjó thaim asé, onora mehénnot goródde óile. Allah tabaraka wa taala, incáallah, añárar fúañti asé. Allaye hoódde ki, "يد الله مع الجماعة." Ze zagar mazé niki manúic ettefak, jamaat, fat baniyóre táke, hé zagar mazé Allar hát, yáni Allar modot en hoór. Añára zodi ettefak, ettehádor sáñte ói gele, incáallah, Allar modot loiyóre Arkanor zominor mazé Mok Bormare keéngorí dafa de híyan onora mumikká zaiyóre soó. Awwal cói añárattún Islamor torika zibá asé, Allah tabaraka wa taalaye Kuranor mazé hoiyé híbare apna foribó. Híyar baade báiye báiye ze añára golti ókkol goijjí, beggún maf gorí di. Héndilla uggúa amiror matahate añárattún Arkanor zominot lami, añára zodi hamore mumikká ózaito saidde óile, incáallah, añárar lot honikká no faibó, aijjó thaim asé. Fura koumor hañsé dorhas yián gorídde, zará búlot accíla, zará goltit accíla, aij foijjonto goltit kessú kessú báiyain asó, onorar hañsé hát jur gorí maf sair, goltire nizor demakor mazé foñsa buz goillé de híinore nela félai, sóhi buz ziyán asé yían aní, Arkanor zominor mazé zedún añárar koumor bútore hátiyar fathi asé, zedún héndilla political fathi asé, beggún mili uggúa zimmadar mani, onora beggúne basíyore zimmadar uggúare mani, héndilla ek amiror matahate, ek zimmadaror matahate, zendilla niki oinno koum ókkole gorér, héndilla añára yó lami Arkanor zominor mazé zodi añára ham gorídde óile, incáallah, tumma incáallah, Allah tabaraka wa taala añárare kamiyab goráibo. Aijja kuffar ókkol Mok bagi soó, Islamor ze torika asé, ek amiror matahate mana, ek zimmadaror mana, tará añárattú cíkka goríbar, añára kiyólla mani no farir, zin añárare Allaye Kuranor mazé cíkka diyé. Añára mani no farir, tará mani kiyólla farer, tará kuffar ói mani farer, añára imandar ói kiyólla mani no farir, añárar bútore nefak asé de, tóile añára awwal kolbore saf gorí, híyar baade zaiyóre añára nizor báiye báiye gola milai, zominor mazé lami, sóhi buz, sóhi kirdar adai gorí, ducmonore dafai, age añára zomin hásil gorí, híyar baade añárattún zin gorá fore hín mocuwarar sáte gorí. Añára ehón ektelafore dur gorí di, sit thanatani bad di, Fath banamani thanatani bad di, añára zominor mazé lamiyóre age ducmon dafai, ducmon dafai baade zomin hátor mazé loi, hiyar baade nizor koumore zeéngori hókumot gora fore héngori, onora murubbi ókkole mocuwara gori goijjó. Añára hodún pablik manúic, añárar dile bordac no óiyer. Na añára hono dhoóñr elómdar no, añára hodún no dhoóñr siyasot no, añára kessú no. Hodún pablik manúic, beelom manúic, zeddúr koumor hañsé hoibar hók asé, zeddúr zubanottú hoi farir héddúr hoóidde. Hétolla bóliyóre aziya koumor hañsé apil yián gorídde, ó mor murubbi óite, gura cabab báiyain óite, juwan óite, beggúne buzí sintiyóre ek platformor mazé lami, ek rosíre mozbutor sáñte dóri, añára nize baze nizor hókore hásil goríbolla Allah tabaraka wa taalaye añárare toufik ata formók. Héndilla zedún murubbi ókkol obuzor mazé asé, tará beggúnore buzíyore, ettefak, ettehador rosíyore mozbutor sáñte dóri zominor mazé lamibálla toufik ata formók. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.